Be chilling with Sabi Swag. I got blessing nigga, we on the track. Chilling on the podcast. Yeah, we talking, we don't stop now. This the podcast. Yeah. I say this the podcast. Yeah. We chilling and we talking. Hey, I got blessings, I be swagged out. Yeah, this the podcast. This the podcast. Yeah, this the podcast. This the podcast. Yeah, this the podcast. This the podcast. Yeah, we chilling, we just talking. I was explaining the concept ye-leaky bucket ukuthi this how much money circulates within the community, not we should we lento boyisho, that's how we support each other, yabona. So we should make sure that before cash or any income that comes to this community leaves the community, it has circulated for so long that it has satisfied the needs of majority of Ngendlela sizondana ngakhona amakhaya, ngiprefera kuyolanza amazambane lenhlazayo kanti walimile lapha agcwele. Yo, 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 it's your boy Malmo Sticks. Ah, isija. Kanti unerondo egcwele emazambane. Mazambane, ndoda. But ngihamba ngiyowalaza inhlazatsho. And wathenga i-cash le-serious le. Why like you spend i-cash, i-travel uyale, why? Ah, ngicabanga ukuthi lento le ibangelwa ukuthi ngeke usabela phumelele ngikhona. Ngilekusho ibangelwa yini phela, yathi kusephumela kwakho. But you understand ukuthi inlento besisho makube kuthiwa sibambisene, ntwana, you would understand ukuthi if sokuphumelela wena, boy, obvious nami sengiphumelela. I'm like, kusho ukuthi ungajuba sandla kuze like And ulayele omunye umuntu. Jiba ubhonso, boys. Hey, lona- Sabe seMozambique. Ah, but this thing So usathengiswa lo bhonso leMozambique? Basho njalo. No man, bekuyimidi. Antoni, yathi lapha i-success iyashiya out there, imali iyadliwa. Ya, ngobhonso ekufe ngobhonso manje. Because mhlawumbe ngeke bantu abadla kuyo le ndzaba lobhonso baloku bayi-popularize lesimo kaziluze ivelu. Hayi, ngibona nje. Mina ngithi asesi-check-e munye ibhonso. Mhlawumbe aliwakho ngesohamba. Owami. Bengiyividiyo kusenethusa ngile ku, so apparently basibantu basebenza nebantu basemoshari ne, so mangabe sewushonile umuntu wakhanye bamjuba leli lwimi. Mani, bakhayini abavuma le nto leyo? No phela, ngithi mina ngisele emoshari phela, mina njengesangoma ngoba like kuse I need my body parts emuntu, understand? So just in case someone ufika kutothwala kimi, sengimthwalisa ngaleli lwimi, or someone ufika kuthenga umkhovu, lo muntu sengimthwebile ngaleli lwimi, understand? So ngisebenza na someone lo inside lapha emoshari, but like kuse makufika sidumbu lesisha semuntu wesifazane mhlawumbe lo nabo 15 to ba 35, ngifuna lwimi lakhe, ngifuna yena ngena. Mara bese kuthini nge-credibility yale? Utawubona. Leli moshari. Mabavula sidumbu khayini bazi. Mabavula sidumbu bakhambisana. Ushisa basivuli. Bambeke soni vele. Maybe- No, maybe ngithi because sisibantwana sifika sende lo usho labo gogo mabamgeza bamcheck tonke into leto. Ay data bro, it's been happening, this thing. Masisebenze bakhulu, but Bakhuwe bro, kwentekile mos lamakhaya umuntu wafa lahlekelwa lwimi. Serious? Bro. Wow. Uhlala kani wena? At this I know. Ngapha kumgwaco wafa serious, ulwimi lakhe zinaye namuhla. Akwaziyo ukuthi athathwa ngubani. Ubakusise emoshari. Like kumani lo muntu ulalahleka emoshari lwimi? Eh, la kazi. Lo muntu wafa esigangeni? Yebo. Damn man, people are cruel out there, but ngento besiyidiscussa last episode, ndoda, le ndaba yemithi and what as ma-Africans, ndoda, we should find a way ukuthi ibuka ngalenye indlela, ndoda. Phela this thing nje le, it still feeds on le nto we don't take each other serious, ndoda. Why kubulawa ama, why kugcina lesikhathi ukubulawa ama-albino? Yayibona. Ama-myth onke lawo, bro. But into lama-myth aserva to le criminology and crime le yentekako, ndoda. Ma-myth lawo, bro, ma-myth kakhulu. Mina ngike ngeva i-myth yekuthi apparently if ufuna tinto takho tilunge ne, you should sleep with a virgin. So there was a Hayi, time le there was yasithi. I mean, there was a time like ngale bo, ngike ngayiva kakhulu ngeSwatini. So even bobabe bebalala nebantu ababo, like umntwana wakho masana 12 ulala naye, angasadli ukulala naye, bayafana, like utokwazi ukuthi ube nenhlanhla. Kusho isolo simithi lapha akwasakuthesa bana. Bro, your own family. I don't know them, but back then these things back then there. But I think mina, I don't know for whatever reason, as I mean, I would put it as it is because I'm black. As blacks, man, we are so much closer and so much attached to in nature, ntwana. Yabo? In such a way ukuthi at the end of the day, let ngisho letinto lezi destroyako. Solo sifosela ukuthi bamba ukuthi Oh, sibala abamnyama nje useva umuntu akhuluma, we take it, bro, without even Uyayibona proving yini? ukuthi iyasebenza or ayisebenzi lento leyo. Yabona? Mina Afika nje umuntu athe, "Babe, yabo lesihlahla lesi Lesi siyawalula amathambo njanyana, mawuphukile dlani sona." Asikase sayiprova lento leyo ukuthi iyenteka noma ayenteki. Mase siwadlise. So sinathini? What if it's poison? What if it's destroying other parts of your body? Eish, no. It's just that nje sibala abamnyama watshela ukuthi, "Hayi man, into le ilapha amehlo, bro." And Thatha futhi sigcina uyashisa. lapho phela. Understand, ndoda, ukuthi i-medicine, ndoda, ukuze ibe where it is today, yabona, there had been a lot of developments and so much growth from there. Azange umuntu wathi, "Sengitholile mina umuthi wekulapha litini," yabo. Then that was then nge-research. Every now and then they were running tests behind the back ukuthi how can we improve this thing, how can we make it better. Manje thina baba, umuntu angathi, "Sengutholile umuthi wemehlo," sekuphelile baba. Umuthi wemehlo kohlala kungulo, uyohlala lapha ngale ndlela. Even ngisho sonabathi ngalenye ilanga, indoda, this thing ngathi ayisangisebenzeli mina, yabo. But still soluphushela indzaba yelondon, still soluphushela indzaba yokuthi ke wasebenza phambilini, achubeke kusebenze. Noma mhlawumbe uthi, noma uthi lele semutsha amehlo, let mhlawumbe ufaka fake uve kanti sesikhathi sakho sokuthi ube right then. Ugcobugcobisa ubone njani, hayi, iyadosa isekhala. Mina ngathi into bangikhombe kangakho umuthi welitinyo, but ngathi kude ngishomile kwasebenza. Lo umvusa kuzayo uyakhomba. Hayi, leyo nto, boy. Okay, la uzame. Banamandla, baphila ngawo. Ungasijwayeli. Isabelo wena besenza inhlalo ethi igujana kenu. Kusho bani ukuthi betemvusa kunzi? Why? But nasa njalo uma kuthi umntwana. Wena bengibona. Okay, leso ngasona bekusana lesiyale. Kwake kwamvusa phela kanye ngithi, "Hey babe, madoda, umuntu kwagijima." Madoda, awu 2018, ha, fuck, 2018 ngeke ngagijima sticks. J ngithi ngathola i-cherry, ngishaye round eyi-one, kubuyela lesi-two, kuba ngicasa baba. Ithi angisaphakama. Ithi angisaphakama. Ubothi umntana nawe, umntana ula ubhehlezile baba. Uthi, Akushikishe umntwana kuze kuse. Apoya. Ngaze ngakusabela, ngafika athi, "Hayi boy, khona lesizako namhla boy." Ngithi namgabela nentumsaka. Uyafika kuwe. Kabela uthi kabela baphela savaka. Bengeke umgubhele umuthi nini. Ngithi mkabela uthini manje? But mina, But oh, they but, do work this oh, thing. But mina le ngakunotice, ah, yeah, they do work these things, but mina nganotice kule yami problem, yabona, bekuthi sengiyisebenzise kakhulu le ntwana, yabo, in such a way sometimes iyayidzinga i-break, yabo. Ube like, say, let me give myself a month. Ngizikhumbula kulesikhathi lesi. Hayi hayi hayi. Ma awukhumbuli siphi isikhathi? Mina ngithi net a month, noma awukhumbuli 6 7 isikhathi semonth, mina Angikhumbuli mina usebenzisa intwana nje over Hayi time. nama ngikhumbule yakho ngathi kuphela kwetala le. Lekusile khona. Hayi hayi. Right now sengisebenza mature. Hayi, even back Manje then. Baba. Manje ngisatshela nje, ngaqala yawo 2018 boy. Oh, isikhathi se-emele wena. Man boy. Man boy. Man boy. Njengoba sewakhulumile khona la jiye khona empilweni yakho. Into yokusenga. Oh, ngonyenge sisika, but ngiyakutshela ta, wena uyakhumbula wena, ngize ngisho ithi boy. Wena uyazi ke boy. Hayi. Uyakhumbula boy. Okay, wena kwesilapha ngithi ngivuse ukuthi kube njani. Kuthi into kahle. Ayisasebenzi vele. But what it happens is like, hey man, I'm Like, not mina overuser. mina ngino I listen to when people talk, understand? So I work with lama emacherry, ayaxoxa, abe like, mina ex yami yangisebenza, understand? In fact uthi boyfriend yakhe liyamsebenza ukuthi angaba with another guy, le out is able ukuthi ishaye inye round kuphela, ayiyi second round, alivuki. Konke ku-out, ngcono ngangeni hlobo mjida. Nami ngaprefer nje angene kubo. Oh, mase Ngisheke zami. Hayi baba, nasuke wangena. Basalibuyeli round two, alivuki. Futhi most probably endoda, futhi most probably nje. Ba in most cases ema hit and run awavumi second round. Uthi lo munye, hey man, like I hear this story still wild one. Mina njengami kuse if ngilandze ngathi yazi ukuthi le ntwana i one time ngiyayilonza sisuke sihlale sisende lokubulala ilwane, yabona, kubulala le awkward lo Awkwardness. Awkwardness, what after that ngishaya i-London yami ngitha. Uthi lo munye ke every time makunanga makumele ayo cheat uya kuma period. Lo check. Every time. Yabo, leyo ungasho ukuthi iyasebenza ntwana ngoba But ndoda, why would you do that? Angifuna ngichithele phela. Abantu bayasebenza, abantu babo. So she can cheat whatever she likes, but angeke ayimpetsene. Wena leso sikhathi ubhizi nalejakadula, ushaya abanye amajita. Yabo, uma sikhuluma ngale fairness yema-males over ama-females, tsala ngathi iya-scratch off leyana. Kanti ama-males abe unfair for isikhathi esingakanani emacherini babo bobabe bethu, indoda bebashiya bomake la makhaya, bathi ndoda, you supposed to be a respectful wife, ugase everything, ubhizi legoli. But I'm like say yeah. Ziyakhala. Yeah, emva ka 5 years ube nomntana. Ube nemntwana, and now ube nemntwana lana, everyone is on the case, ndoda, yindoda le. Indoda le, but ngi-understand emakoti. Oh, Yeah. But mina kusengithi Akushe umbava wendoda ngaphandle. But yathi mina ngithini say like, why would you want to own someone ngaleyo ndlela, uzumyele uyomfakela imithi nani? Thanda ntwana, abantu bathanda serious kusena. Hey, But man. boy, mina believe ukuthi ngathi ngihambe ufuna ukuthi intombi uthole, ngihambe ngishele ukuthi ishele ingane, bese ngishele ngiyayithanda nayo yona iyangithanda. Ube wathi ukuthi uyithelele Ah, imithi. ngeke. Okay, let's just say, but it happens. Okay, I don't know, but everyone ne soulmate yakhe, ne? There's that person. Let's just say there's that person mawucabanga macher mangathiwa nje if bewuyoshada, you know there's that one person like, oh okay, then bese like makukhulunywa nje kuze kuthiwa thi indoda yakho uhamba kahle, ngabe washada bani, oh utawushada Do bani. you believe that shit wena, ama-soulmates? Ah, sengitive kakhulu mina, like even But bantu labashadile abashadile. No, like bantu bacoca like say relationship yami nazibani yamoshakala, kube kuyi-soulmate yami, ah nazibani sacabana, but hey If bekuyi-soulmate ngaba ukho la. Manje Angithi soulmate, I'm like wena kuwe uphila kanjani ukuthi mase umtholile lo muntu, if I could hold this person ngemuthi, understand? Angasayinzawo, I feel like impilo yami iphelele manginayo, you understand, that iqhamuka lapho lento leyo. Hayi, Bese kunabantu abathandayo out into there. Ama-relationship i-fucked up yathi ngayo wena Sticks, ukuthi yabo yona sabe njengoba usho kunemuntu otafuthi na unayo uvuthe sengathi life yami iphelela, it's my soulmate not, yabona. But the problem ukuthi especially kule level esikiyo, yabo, around my 20s nje, from maybe ngobantu bacajula abo 16, I don't know noma sebedla ba 12 manje, 16 up until 30 ntwana, you can find somebody otamthanda ngale ndlela, but lokwesikhathi the more khamba ntwana uyangekubhoreka nje, yawu, ngiyabhoreka. Ngathi ngingachubeka manje. Ya, ungathi singazama lokunye manje, ayasekwenta lento leyo kuse Mina ngiyangena. Uvuthi kuse ngilokhu ngaqala mani ngiva mani, hayi fuck man, kuse Mina ngiyangena. like she moves Mina it me happens this way. every time. Just next week sengifila like, hey man, like Hey, kwena mina ene umuntu ucala yanhla next week, hayi sesithatha isikhathi. Serious, Kim, next week. Bekakumova vele from the get go. Yeah, I'm be like, so you were nice, but what happened? Like, what did you do? No matter, I don't know. Like, I lose interest fast. Fast. But kwisishini leyo sabe ngicabanga ukuthi ucherry man mina nawunaye ufuna kugaye i-challenge ndoda. Ngeke ukuthi vela mthanda vetho. Oh, okay, but I know that. I know. Lapho sengingatshela ama-females lamaningi le nto leyo ukuthi kuse respect yourself as umuntu wesifazane, angeke uvume ube ngivuma zonke. Yeah, Yabo? ibalulekile. Abafuni kuva bakutshela mina ngiyamhlonipha, bengimintile yonke into, bengifike ngishambinte ebusuku, ube like ziyakhala, ziyatetema mntanami, ma uyabona. Yeah, sineke manje. Angeke. Yazi mina ngithini ne? Ngithi mina it happens ukuthi ufile ngazo say man this person. But le khani angakuniki for mina once was submitted to me kuyo ngaleyo yonke ndlela into. le, ayi bese le interest ithathwa ngiloko. Vele ku-everything nje, every exchange is not I'm like, Be your own person, bro. Beka lunyawo phasi. I always preach that shit. Beka lunyawo phasi, man. Athi problem ukuthi material ahluleka, ndoda. Angithi mina ungabe available mangithi fika, understand? But man, ungabe semaselulana sewuvele wena usubmissive. Mangithi asambe se picnic, nango wena. Asambe se waterfall, nango wena. Like, just do your shit, man. Ube like, mangakufonela ube like, ya wena ukanginaka ilanga la. Like, but just get busy, man. Like, isawujula makushona ilanga, like ngeke sijole ilanga lonke. Mayathi man, mina nginosemacheri ne macheri, they abakhoni ukufind a balance between the two, yabona? As much as you don't have to be all submissive, but you don't have to be a dick, man, yabo? Oh yeah. If akekho submissive vele. Yeah, uba nje ngilinye ilana, like, dude, like, even though I want to respect the fact yethi you awusingivuma Vala zonke. umnyango. Awusingivuma zonke, yabona? But manje sengigcinwa ngilinde ukuthi sengiva phela endoda, mina I'm a male, you have to protect lo male, lokuba indoda, yabona? Maso atheka lokho every moment you get, ah dude, lapho nami vele ngibakhe kuse let's part ways, akusasebenteli, yabo? Ngoba manje ngiva every time ngiva ngathi sekufuna ngigive in kuye yonke into leyo ndawo, and mina ngi-out baba, I can't nje ukuthi every time wena mawuthi le. Oh, I do respect, okay, ezumuntu wami ndoda, singaphikisana ka 2 ka 3, baby, angikubona, yabo? Buya ngalana ube like ishating business not, yabona? Ngicela ukuthi wena, yabona, okay, at least ke meet me halfway, yabo? Then okay, ngakuzama lo, but everything wena angeke yabo. Yeah, I That's fucked up ke. I mean, if it wasn't for his sex, man, I think that then jolo. Shisikube kuyakhulakala kuvele ukhathe yonke le chase to embhedzeni. Ngabe right, singasakhulumisana kusasa. I'm like, man, le khana umuntu useyakubalisela ya. Wena usho la shonile la ukangikhulumisa. I'm like, man, like siyakhuluma kumele sikhulume ngoba sekufuna sikhulume. Like, okay, mhlambe angikho ready for a serious relationship. I could say that, understand? And I hate this thing because I have to lie to someone ngithi ngiyamthanda ngibe ngingamthanda, ngifuna iphuzu. Bakhona botshela abanaive ntana ube like, I'm trying to explain this thing so that you could understand it, yabona? And actually sithole indlela yokuphila ngona, but the person utawungazi ukuthi utawucela like, ya wena vele wathi awufuni serious relationship and what, mara manje ufuna kuba nawe. Angikazi ngathi angifuni kuba nawe. Yabona, ngithe I don't want a serious thing, yabona? But then lo muntu egcina khona ufuna ukudrive towards lelo next, I want you to be mine. Okay, it's fine because uthi uyangithanda, not what, and I told you I don't want a serious relationship, yabona? So at least let us have whatever we have. When you are in this space, I can be yours, yabona? But masihlukana ndoda, I don't want a serious relationship, yabo? Find something, do something in your space. Ay, fuck this. But do you think ukuthi females will ever understand that shit? No. Bengikhuluma nabani kodwa ngitshela ukuthi macheri sewayashintsha nani nani. But like I said, they might think bayashintsha ne, but there'll always be a female inside of them. So machera wakhona kuthatha decision without asking how does that thing make them feel. Understand? Akhona nje kuthatha i-decision anga-consult ma-feelings wakhe, understand? Yeah. A guy would take a decision without using logic. I'm like, Logic, that's the right thing to that's do. the right thing. I know ukuthi I'm not for that thing. But I know I should do it. Like, I must do it or I have to do it. A chick is hard. Uthi ngifila njani mina masikhalona labanye abantu? I told you I'm not yours. Bitch, you made this one. I be chillin' with Zabi Swag. I got blessing, nigga, we on the track. Chilling on the podcast. Yeah, we talking, we don't stop now. This the podcast. I say this the podcast. Yeah. We chilling and we talking. Hey, I got blessings, I be swagged out. Yeah, this the podcast. This the podcast. Yeah, this the podcast. This the podcast. Yeah, this the podcast. This the podcast. Yeah, we chilling, we just talking.